Lejong. Leto aru, kato dei lejong. Ai kané. Aru leto. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Ngo Sunjuti Kutum, ngo YouTube channel da appíng Mising réngam kumríksudung. Odokké kato silo rokompé darobdung, rokompé darobdung émtonam kato sé ngoluk o bílang utul bí ngoluk goru gakir yumto ipong édém pigéla ngo rokompé darobdung émna mésulung kangkítoka. Odokké supak ngoluk gakir dok, sorry, ngoluk goru dok kédík gakir lengkan émyémílo kato sé ngolukké 1 liter kopé lengkapé. Odokké supak ngo gakir sém kirpoyé kato. Odokké silo ngo okkom iyén okolop gíyén nolum appíng dekhaiyé, odokké video dém skip mapé end dopé kaldupo. Sé supak gakir dém kiram takbong, kirrégéla odokké supak sé seni líkgéla donyi sopé bomnina gíta, karon chukur diné arung kubai donyi lagida, émpila donyi losula sula gakir sém tínam légang. Odokké ngo gakir sém tínggéla okolopé gíyén nolum lubiyé, katíl duto. Odokké sé kato ngo okolopé gídan émyémílo longku nolum dekhaika. Ngolukké tiyoy arík ika, édé tiyoy arík dé aipé ikang. Odokké supak édé tiyoy arík ikído ngolukké sé jaga so mane alu guti leyé, supak alu guti season é ikang gíta, alu guti puli kírí sé aipé kangkanda. Odokké séko séko leyén nolum appíngém dekhaiyé, video dém katíl duto. Supak odokké ngo lepé émna kangkíto, pura ready, dress ém géngap takbo. Odokké supak élé o bulu gídobong kangkíto. Odokké élé alu guti ém sin nibomna gído, ngo ngok lenam odém bomna gíta, karon gassum bomgu matu émpila ana. Odokké édé bai bí sin leyé, o bí sin leyé, odokké aru duijon tinjon ko leyé. Odokké édé ngolukké dei bí sin gídung kangkítoka. Odokké supak bí lepé émna idung kangkíto, lejong koné sé. Odokké supak bím likamo poyé. Lejong. Leto aru, kato dei bí lejong. Ai kané. Aru leto. O mani muni lepota. Sé odokké ngolukké o bí sin kangkíto alu guti jobomna. Odokké supak ledubong kangkíto. Odokké amik lenam ngo édé kaldung géné, odokké ngo sin lepopé kangkítoka, supak ngo sin lepoyé. Odokké kalduto. Kangkíto, puli kírí sé aipé kangkanda, alu guti sé sin kangkanda, amo sé sin kangkanda. Odokké alu guti dé sin aiyépé. Odokké supak appíngé gídubong kangkítoka. Odokké sé ngolukké arém bomtak. Odokké sé alu guti mane aru níngkokulo gídak. Odokké supak ngo aru lepoyé kangkíto, koyok lanam dém lengap tobong ngok bomnam dém. Odokké supak aru lepoyé, video dém kaldutok. Odokké supak alu guti dém legela legela bojéko kamabong. Odokké supak sa tíra supopé émna idung kangkíto, poto rod gai donyi kala pura, mane bagorda émpila sangko tíra supopé. Odokké supak ngo kato donyi ramna gírakkubo. Odokké ngolukké mane alu guti leko ruisé kangkítoka, tíla méngém letak kangkan kangkan o mane, ajo ko letak na bojék lemang, aipé aidung. Odokké bulu leldung, ngo donyi ramna gírakkubo. Odokké silokké video dé ségong abe nolu aipé kamílo like, comment, share and subscribe. Odokké ainam aimang comment.